Witajcie. Jako stażyk, który miał okazję być w rozmaitych miejscach na świecie, to mi się wspomniało niedawno, że ciekawą rzeczą, na pewno dużo tych, co to oglądają, jest wiedza na temat wina. Gadają wino veritas, czyli w winie prawda. A tak richtig to było winie mało w to, co wiem, tutaj na Śląsku i we Polsce, bo wiecie, w Europie są strefy wina i strefy piwa. No my są w tej strefie piwnej, a nie winnej, ale ja jest przekabacony na winiarza, może nie na winiarza, a smakosza win. I wiem, że dziela wina i inogenał dziela wina na dwa rodzaje. Na takie, które mi smakują i na takie, co mi nie smakują. Miałem okazję być na Van Leysach w takiej wsi, która się nazywa Schifresheim, u familii Schein. I powiem wam, tam się dopiero dowiedział, że są ino dwa rodzaje wina. Białe i czerwone. Nie? I potem mogą być roztomato słodkie. No mogą być wytrawne, półwytrawne, półsłodkie, słodkie i bardzo słodkie. Ale przede wszystkim dowiedział się jeszcze jednej rzeczy, że to, co tutaj wygląda różowo, to nie jest według winiarzy wino różowe. No to jest wino z win białych, a wino czerwone to jest te takie ciemne, rubinowe, jak pod światło docie, to tam widać, aż się świeczka świeci tego, tam mają takie knify, jak to robić, jak to rozpoznać, że to jest dobre po smaku, bo wino to tak się richtig nie pije. Prozit, no. I wypluwam. Tak się pije, richtig wino, jak się próbuje. No potem się zapije troszeczkę wodą i zaś się próbuje. Ale nie o tym, jak chciałem gadać. Chciałem gadać o tym, że są ino dwa rodzaje wina, białe i czerwone. Panowie, ja też tak myślę, że czerwone wino to się robi z czerwonych winogron, różowe z różowych winogron, a białe z białych winogron. Nieprawda. Różowe i czerwone robi się z takich samych winogron. Z czerwonych. I no jest tak, żeby zrobić wino różowe, to robi się einfach tak jak białe, czyli bierze się te winogrona z pola, schodzi do fabryczki takiej, do Weinkeller, jak to nazywają w Niemcach. Tam się to naprzód mele, potem prasuje i ten moszcz poddaje fermentacji i z tego wychodzi różowe wino. A jak się chce uzyskać czerwone wino, które jest cięższe w uzyskaniu, bo to z reguły jest troszkę droższe, to się je trzeba wziąć, te kulki pognieść, ale nie wycisnąć. I no razem z tymi skórkami poddać wstępnej fermentacji na 3 dni, albo nowoczesną metodą podgrzać na chwilkę do 80 stopni, żeby ta farba puściła, wycisnąć, dolać nieprzegrzonego przez te 80 stopni wina z tymi kulkami czerwonymi i to zafermentuje i to jest gipci zrobione. Natomiast białe wino, no to się zbiera, wyciska, wydeptuje i jest białe. W zależności od tego, jak się nazywa dany szczep, to mamy albo Riesling, albo Miller Thurgau, albo jakieś insze. No i potem tam się nazywa takie roztomajte określające słodkość, czyli tam mamy Auslese, Kabinett, Auslese, Spätlese, które są zbierane i one tam mają większą ilość cukru i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I chciałbym powiedzieć jeszcze jeden mit. Nie ma czegoś takiego, że czym starsze wino, tym lepsze. Dotyczy to ino czerwonego wina i w dodatku to wino musi być fest słodkie. Bo wina białe, tak jak te i te, tak richtig są zdatne do spożycia normalnego, ino do czasu, aż się wytworzy następne wino. Czyli tak ungefähr rok. Przez rok to wino jest
tak richtig dobrej jakości, dobry do spożycia, a potem już się nadowo, żeby robotnikom na poleje dać, albo żeby pić tak w familii razem z wodą mineralną pół na pół porobione, a po czym poznać, czy białe wino nie jest już za stare. Jak się je podda w odpowiedniej temperaturze, tego tu na tym nie będzie widać, ale na ściankach powinny się robić takie małe bąbelki. Tutaj akurat nie ma ich za dużo, aha, bo jest troszkę za zimne, bo wino też trzeba podawać w odpowiedniej temperaturze do odpowiedniego jedzenia. I nigdy nie pijemy wina słodkiego, a potem wytrawne na łopy. Czym wytrawne, tym na początku, jak powiem próba, a potem dopiero coraz to bardziej słodkie, żeby wyczuć ten bukiet, żeby powłaniać ta aroma, która tutaj jest. No to tak fajnie czuć, aby świeże jabłka takie. Bo będziemy w czym sam czuć. To tak malinowo, bo wiecie, każde wino ma swój zapach, swoje i te richtig smakosze, kipery, to on zrobi tak. Próbuję mieć szkoda. I powiem wam, jakie jest wino słodkie, jak ono jest, jaki ma zapach, do jakiego jedzenia najlepsze się nadało, a jak jest to jeszcze z jego okolicy, to wam powiem z kery górki i z kerego nachylenia stoku, że to jest akurat tam powiedzmy z nad Mozele zbierane, a to jest z nad Rynu, a to jest zbierane w okolicach Alzy, zum Beispiel, nie? I no to poradzi rozróżnić. Także dobrze jest wiedzieć na temat wina dużo. No to jest tak pierwszy raz, co coś tu o winie godą. Można jeszcze parę razy wam powiem o winie i o falach, jakie mnie trafiły, jak jeździł przez pora lot, żeby przyrobić, żeby mieć za co dobrze kształcić dzieci i dobrze i nieźle żyć. Także jeszcze parę razy o winie pogodowe, ale nie wszystko na roz. No to by było na tyle na dzisiaj. Do juzaś, nie? No i tradycyjnie bym puszcza. Co nie słychać? Zaciąć się. Ślązoki z Wierchniego Śląska. Takie po całym świecie, całkiem wejście jeżdżą. I przede wszystkim nie śmiemy dzisiaj przynosić gańby. No. To by było na tyle.